Azul i kunwi. Azul i kunti. Ulawen-nneɣ rɣan. Rɣan wulawen-nneɣ. Akka ad d-mmeslayeɣ ɣef yiwet n taluft. Sel-iyi-d. Sel-d. Sel-d d acu ara d-iniɣ. Taluft-agi n yiwen i yemmuten. Yemmut, ad t-yerḥem Ṛebbi. Temmut da. Temmut da. Mačči d wayi d sujet-nneɣ. Mačči d wayi d ameslay-nneɣ. Aɣ-ṭṭiren taɛbuca-nsen, aɣ-ṭṭiren iɣsan, d tkeddid iɣes. Ameslay-nneɣ. Mni yesserɣen tamurt taqbaylit. Irgazen rɣan. Tulawin rɣant. Lwacul rɣan. Tiqcicin rɣant. Ixxamen rɣan. Iḥerqan rɣan. Tamurt terɣa. Tmeslay f yiwen lɛebd. Nɣet-tt da. Nɣet-tt da. D wayi d sujet-nneɣ. Mni yesserɣen tamurt-nneɣ. D wayi d sujet-nneɣ. Ad d-iniɣ yiwen wawal s taɛrabt, wid i d-itekksen tibidyutin, kkset-tt-id, zuzrem-as-tt. Ntuma, la راكم تسقسيو شكون قتل هذاك الإنسان، بنادم في الأربعاء نيت إيراثن. شكون اللي قتلو؟ قتلو هذوك اللي كانوا يذبحوا في بطلحة، يقتلوا في مدية، هذوك اللي حرقوه. هذوك اللي حرقوه. وانتهى الموضوع. وربي يرحمه. Kunwi ay Iqbayliyen, d wayi d ameslay-nneɣ. Mni yesserɣen tamurt-nneɣ. Mni yesserɣen imɣaren-nneɣ, irgazen, tulawin, lxalat, lwacul, tiqcicin, ixxamen, iḥerqan, tizemrin. Mni ɣ-isserɣen. D wayi i d ameslay-nneɣ. Ameslay ur illi. Ameslay nniḍen ur illi. Yerna ad d-nuɣal s tvidyutin. Kra wid i d-yettarran isiriden, nɣet-tt da. Wid i d-yettmeslayen, nɣet-tt da. Sel-iyi-d acu i k-d-heddreɣ. Ur ṭṭal ara ɣ-Zidan Umjan. Sel-d acu imeslayen i k-qqareɣ. Akka win ansa i bɣan ad tturaren yes-k. Sserɣen-k, nɣan-k, yerna ad tturaren yes-k. Ur nettmeslay ara ɣef wayen nniḍen. Mni ɣ-isserɣen. Ad d-nuɣal s tvidyutin, s isiriden, d acu i tebɣim ay Iqbayliyen? Ma tkemmlem akka-ya, tkemmlem akka-ya, ulac leɛnaya, leɛnaya ur tesɛim, tamurt ur tesɛim, nniɣ ad teddmem tudert-nwen gar ifassen-nwen. Ad tesɛum tamurt, ad tesɛum leɛnaya, ad tesɛum kra yellan. D acu i tebɣim? Wiyi, d wiyi i d ameslay ad d-nawi. D mni ɣ-isserɣen daɣen ya, mni ɣ-isserɣen. Mni ɣ-isserɣen. D wayi d ameslay. Ǧaw talwit.